too low. Nes I dechrau tatwio tua 5 blwyddyn yn ôl. Ges I grade A mewn arts. So dwi wedi bod yn mewn I arts trwy bwyd fi wedi gwir. Ond y troiad I gwaith tatw oedd yn hollol wahanol. Nes I ddim mynd ar cwrs, nes I ddim mynd ar dim byd, nes I just syth I fewn i'r job. Tatwio ffrwythau I ddechrau, nes I, wedi gwir. Bananas, melons, pob math o pethau weird. Peth gorau dwi'n meddwl ydy pan ti'n gwneud job rili da rhywun. A pan nhw'n gweiddi I pawb dros y peth, mae fatha ti'n cael introduce fatha this is my tattooist sort of thing, a mae'n teimlo reit da I ddweud y gwir. Ganddo ni pob math o bobl sy'n dod I mewn tattoos. Faint oed i'r custom mwy hen wan? Dwi'n siŵr mae tua 86. Mae Cywi mewn tattoos, os chdi weld yn edrych fatha. Mae'n edrych fatha rhyw fath o librarian, rhyw efo hen, retired headmaster o fath brifathro. Mae'n gwisgo brogs, suits, tweed. A os dwi'n meddwl o gwbl, mae ganddo fo piercings a tattoos dros I gorff I gyd. Mae pawb yn reswm dy hunan I gael tattoos. Mae rei eisiau cofio bobl. Mae rei eisiau just un o'n hunan, so just nhw sy'n gallu weld y peth. Da ni wedi tattwio pob math o llefydd corff. Llefydd hwn o'n family short, so dwi'n gallu ddeud rei llefydd wedi tattwio. Mae enwa dwi'n bach o cyrrs I ddweud. Dwi'n mynd deud y bread and butter ni ydy enwa, ond Mae'n munud mae rhywun yn gael un mewn bythefnos neu 2 wsos ma'n o'n ôl I siarad peth cyfr-up dros y peth. Mae'n un hogan dwi wedi cyfrio. So fi ddeud tua 5 o enwa ogia wahanol. Dwi wedi rhoi butterflies, pob math o pethau dros nhw. A dwi wedi cuddio nhw gyd, ia. Yr unig advice na I roi I bobl os mae eisiau tattoo, di meddwl amdano fo. A meddwl amdano fo, a meddwl amdano fo.